Siullermilli nunatsinnut Tikeraaq sammisaqarfigeqqaarallassavarput. Franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius aamma danskit nunanut allanut ministeriat Martin Lidegaard ippassaq ullumilu Ilulissanut tikeraarput. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tikeraartitsisoralugu silap pissusaata allanngoriartornera franskit nunatsinni inuutissarsiornikkut aningaasaliinissaannut periarfissat piujuaannartitsinerlu aallaavigalugu piniarneq ilaatigut puisit amii aamma eqqartorpaat. Tikeraartullu iluliarsuit akornanni takornariarput. Ullumikkut sermimut iigaartartumut aamma takornariarlutik. Tamaani silap pissusaata allanngoriartornerata kinguneri qanimut takuaat. See, what is taking place here in Greenland is quite decisive. Kalaallit Nunaanni pisut pingaaruteqarluinnarput. Pissutigalugu silaannap allanngoriartornera Kalaallit Nunaanni sunniuteqarami. Aappaattullu Kalaallit Nunaanni pisut nunarsuatta sinneranut sunniuteqartarlutik. Tamannalu nammineerlunga takorusussimavara.